Mienh muoz, naaiv yie mbuo taux dorngx yie mbuo njiec naaiv cie, njiec naaiv nzangv oc. Cie fai nzangv oc. Njiec ô tô, njiec wuov domh nzangv. Njiec nzangv oc. O, yie mbuo mienh muoz zorng zuqv jienv nzueic oc. Yaac mienh muoz se nzueic loh. Cuotv naaiv nyaac gorx aqv. Baav gorx yiem, yiem Bắc Hà. Bắc Hà fai? Bắc Hà Xanh. Bắc Hà Xanh. Yiem Bản Cái. Bản Cái. O, taux dorngx oc. Ziouc daaih dauh gorx, dauh gorx gorx Iu-Mienh dorn, buatc Facebook oc. Laengz zingh camv duqv buatc gorx lauh, ih hnoi cingx daaih duqv buangh hmien jiex hnangv nor. Mbuo daaih taux naaiv norm đại hội aqv. Nziaauc oc. Buatc ndau oc. Đoàn mình chụp một kiểu ảnh đấy, tranh thủ là Mienh camv oc. Ih zanc mv bang naaiv se mbuo Lào Cai saengv nyei mienh oc. Lào Cai saengv. Deix se Lào Cai saengv nyei aqv. Deix naaiv se Lào Cai saengv nyei guaax oc, naaiv daaih mbiaauc naaiv ninh mbuo nyei đại biểu naaiv. Ban lễ tân đâu? Wuov, Thạch Dùn Xanh naaiv, Thái Nguyên. Maiv gengh juqv heng, daaih dorn bieqc hội nghị dangh juqv. Mangc wuov loz-hei saengv nyei mienh sieqv dorn nzueic oc, sieqv nzueic aqv. Naaiv dauh ninh, naaiv dauh ninh, njiec taux jienv wuov. Nor, juoh maaih ziex yiem Yên Bái oc. Mbuo ih hnoi daaih taux naaiv mbuo haiz beiv lienh yietc zungv mienh muoz duqv buangh hmien oc, ga'sie haiz a'hneiv oc. Naaiv mbuo Yên Bái bung se zorqv zuqv ninh hnangv nor oc. Se ninh sieqv mienh, ninh sieqv mienh, ninh sieqv mienh nzueic, haaix bung nyei zungv maaih nzueic nyei. Ninh sieqv mienh zorqv zuqv hnangv nor. Maaih mbuo mv bang Iu-Mienh nor yiem ndiev Yên Bái saengv oc. Laengz zingh camv, duqv buangh. Yie sin mbuo buangh doic wuov, yie kungx oix Facebook mbuo buatc hnangv, mv duqv hmien doic hmien nor buangh jiex oc. Yie mbuo yiem zuqc Lào Cai wuov bang, Lào Cai wuov bang. Naaiv dauh gorx, jiex naaiv dauh gorx, nzauh baac Yên Bái mbuo hiuv doic lorqc. Gorx meih, mbuo yiem maaih mienh daaih camv nyei fai? 70 camv gorx oc. Yie laengz zingh oc. Mienh muoz, yie mbuo daaih taux naaiv ninh mbuo duqv zoux gorn nor dorngx naaiv. Yie bun nor ga'naaiv naaiv mbuo nzuonx mbuo zoux aqv. Ziouc deix mv bang lai zoux mienh muoz aqv, mbuo beiv lienh mienh camv duqv mangc. Lai Châu mienh muoz daaih duqv mbuo ziex dauh? Ziex dauh. Baav Lienh nyei nor sieqv mienh lorqc? Maiv jorm mienh. I dauh jorm mienh naaiv. Mbuo zuqc jiex Iu-Mienh dorn nyei lui oc. Hnangv naaiv nor, mbuo maaih benx ni. Lai Châu wuov bung oc, Iu-Mienh dorn nyei lui ninh hnangv nor. Bung ninh sieqv nyei. Mv fangx se Tuyên Quang. Tuyên Quang là chính thức là gọi dân tộc mà Dao gì nhỉ? Dao đỏ. Yiem Tuyên Quang oc, ndau dorh wuov. Tuyên Quang. Meih mbuo yiem naaiv yie daaih camv dauh mienh muoz nyei fai? Camv laanh nyei. Maaih daaih haaix camv mienh muoz nor, gengh daaih norm zipv naaiv, ninh heuc yie daaih norm zipv naaiv mienh muoz camv nyei, yie deic-bung ziouc deix li houc zorqv zuqv haaix deix bun ninh mangc naaiv, tov leiz ziouc deix bun ninh mbuo camv aqv. Naaiv se Tuyên Quang nyei oc. Tov leiz ndau juoh mbuo yiem haaix dorngx deic-bung? Hà Giang oc. Mbuo gorngv waac daaih doic nzengc oc. Mbuo naaiv ndiev bung daaih mienh camv nyei fai? Daaih mbuo ziex laanh mienh, mbuo ziex dauh mienh. Faah ziepc laengz. Mbuo sieqv mienh jomc mienh zungv maaih dauh oc. Meih mbuo naaiv bung zorqv zuqv yaac yaauc gorx, yie ziouc tov leiz ziouc deix wuov. Gorngv maaih ziex yiem Hà Giang oc. Yiem Hà Giang oc. Yiem Lào Cai. Lào Cai hoc yiem dangh hungh daaih baav mbuo maaih cơ hội mangc gorx meih, kouv gorx meih, mbuo buoz-doic giao lưu. A'hneiv camv, a'hneiv camv deix butv baac. Ga'nyiec ninh maaih ziex baamh mienh muoz ninh yiem baeqc norm saengv daaih oc, ziouc maaih camv nyei. Ga'daaih taux naaiv yie naaiv bieqc norm norm biauv naaiv oc. Norm biauv naaiv mbuo baav lienh Iu-Mienh yiem naaiv daaih wuov. Baav lienh daaih naaiv norm biauv naaiv yiem naaiv naaiv oc. Maaih camv mienh muoz camv, mbuo baav lienh Iu-Mienh nzengc. Mienh oc. Mbuo mienh zuqv jienv Iu-Mienh nyei dorn nyei ga'naaiv nyei daaih hiuv duqv mienh aqv. Maaih wuov ninh mbuo zungv mv zuqc mienh nyei ga'naaiv, mbuo duqv janx fai mienh mbuo yaac hiuv. Yie jiex, jaa mbuo yie jiex, naaiv mbuo njiec naaiv yaac. Naaiv norm kouv naaiv njiec naaiv ndoh, yie weic zuqc gaengh daaih jiex naaiv. Da'nyeic mbuo nzuonx njiec mangc gaax ninh ka'ndiev ninh nyei dorngx yiem oc, ninh se haaix nor. Ov, laengz zingh oc. Mbuo Iu-Mienh yiem haaix nor dorngx, yiem haaix nor dorngx saengv yaac naaiv dauh mbuox. Yiem haaix nor dorngx saengv? Hòa Bình aac. Haih muangx, haih gorngv waac doic nyei fai mv doic? Mv doic, muangx duqv hiuv aqv. Laengz zingh, laengz zingh oc. Ndoh nyei, naaiv taux naaiv biauv aqv. Naaiv norm biauv naaiv ninh mbuo gorngv Bảo tàng Hà Nội nor oc. Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv se maaih betv baeqv cin mienh. Mbuo naaiv Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv naaiv oc. Da'haiz camv yiem zuqc naaiv baqv bung, ziouc ndiev naamh bung, zungv maaih deix, ziouc yiem mbu'ndongx wuov wuonh wuov, zungv maaih deix. Da'haiz camv yiem naaiv baqv bung mbaeqv camv da'yietv aqv. Ih hnoi daaih taux norm wuic naaiv, mbuo yietc zungv Iu-Mienh yietc duqv buangh doic. Maaih 20 lengh norm saengv maaih mbuo Iu-Mienh. Naaiv Việt Nam guoqv naaiv se maaih 60 lengh norm saengv oc. Maaih 20 lengh norm saengv ih hnoi duqv buangh daaih buangh doic, maaih mbuo Iu-Mienh buangh doic hnangv nor. Mienh muoz camv gau lorqc. Haaix dauh mbuo daaih duqv taux naaiv daaih mbuo duqv buatc naaiv mbuo Iu-Mienh yaac haiz longc gorx, yaac haiz buatc hnyouv jorm nzengc wuov mbuo yietc sic wuov waac mbuo duqv buatc mienh muoz ninh yiem wuov waac YouTube, yiem wuov TV, yiem wuov DV wuov. Ih hnoi naaiv mbuo se duqv zien daaih taux doic, lorz muoz lorz doic oc, lorz cien lorz ceqv duqv buangh doic, duqv naaic fingx, duqv hiuv muoz doic hnangv nor. Dừng lại toàn bộ mọi người một phần và khi bệnh nhân covid 17 trở về. Thứ hai là câu chuyện Tết Thanh Minh của người Dao tại Bảo tàng Dân tộc học hoặc Bảo tàng Hà Nội với sự hiện diện ít nhất của năm đến bảy nhóm Dao cả nước về tiến hành nghi lễ và tọa đàm sinh kế của người Dao, những vấn đề sẽ được tổ chức vào dịp Tết Thanh Minh đó. Nhưng tất cả đều bị lùi lại. Và tôi nghĩ rằng sự lùi lại đấy nó làm chúng ta chùng lại, nín thở chờ đợi. Và ban tổ chức chúng tôi không nghĩ rằng là hôm nay gần 500 với những người Dao khao khát được làm thế nào học hỏi, được làm thế nào tiếp nhận được các kiến thức từ các tập đoàn, các doanh nhân, các nhà quản lý để chúng ta có thể có một cái môi trường kinh tế, một cái suy nghĩ tốt hơn về kinh tế để tiếp tục phát triển. Bởi lẽ tôi là một tiến sĩ nhân học, nghiên cứu văn hóa 30 năm làm bảo tàng, tôi biết một chân lý rằng nếu như người rất khó bảo tồn. Với tất Vào bên trong là có chỗ ngồi. Vâng, xin cảm ơn tiến sĩ Đoàn Tuấn Năng, trưởng ban đại diện lâm thời nhóm người Dao Việt Nam gắn kết từ bản sắc. Kính thưa quý vị đại biểu, kính thưa quý vị khách quý, người Dao Việt Nam sinh sống chủ yếu ở khu vực Trung Du và miền núi Bắc Bộ. Mỗi một địa phương lại có một thế mạnh kinh tế riêng. Để mở đầu chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện của một hợp tác xã tọa lạc tại nơi có hồ nước ngọt lớn nhất ở Việt Nam, Ba Bể, Bắc Kạn. Xin mời đại diện của hợp tác xã nông nghiệp công nghệ cao Ba Bể, Bắc Kạn lên chia sẻ câu chuyện của mình. Yiem deix nor dorngx deic-bung nor, nor deix dauh dorh wuov aac. Gauh mbaang oc. Gaengh baix jiex wuov zuqc zorqv zuqc hnangv nor. Yaac gorx oc. Wuov fingx Zioux nor oc, jang mbuo gorngv. Fingx Ziau, Ziau, Ziau. Daaih dongh la'zioux mienh nor hoc hnangv. Fai ganh nyungc. Ziau, Ziau, Zioux, maiv fingx Ziau. Kang Ba Vì, Iu-Mienh. Hà Nội, Ba Vì, Ba Vì Quảng Ninh. Ba Vì, Hà Nội. Sau đoàn của vườn quốc gia Ba Vì, chúng ta sẽ đến với đoàn Phú Thọ. Kang mienh muoz naaiv se yiem Ba Vì. Kang naaiv Iu-Mienh yiem Phú Thọ. Vâng, nào, xin mời đoàn Phú Thọ, sau đoàn Phú Thọ sẽ là đoàn Lạng Sơn, đoàn Phú Thọ còn 2 phút nữa. Chụp có khi về chả biết đoàn nào là đoàn nào. Người lâng lâng rồi thì cứ nghĩ đến rượu Mẫu Sơn. Bye Lạng Sơn. Lạng Sơn nhỉ. Laengz zingh oc mbuo mienh muoz, naaiv norm wuic naaiv se koi daaih i hnoi waac, naaiv 13 biux 14, 6 hlaax, mbuo naaiv janx nyei yangh lingc naaiv 6 hlaax 13 14 naaiv ninh mbuo koi i hnoi. Daauh hnoi se ninh mbuo caangh laangh waac, mbuo yietc zungv mienh muoz wuov mienh zoux gorn, ninh mbuo zoux hiuv duqv jauv jauv-jung, zoux nyanc zoux hopv wuov, ninh mbuo i hnoi naaiv ninh mbuo caangh laangh daaih, 13 naaiv norm hnoi naaiv ninh mbuo caangh laangh daaih, mbuox mbuo yietc zungv Iu-Mienh oc, zoux nyanc zoux hopv, lorz jauv daaih bun mbuo mingh zuangx maaiz maaih la'haaix deix naaiv taux naaiv 14 naaiv hnoi naaiv, cuotv taux njang hnoi waac mienh muoz dorh nzoih dangv zueiz jienv mangc nyei. Njang hnoi naaiv ninh mbuo maaih zoux 文化 waac, ninh mbuo maaih ziex nyungc leiz lorqc, ninh mbuo aengx maaih mbeih nyanc mbeih hopv aqv. Mienh muoz zueiz jienv oc, dangv jienv mangc njang hnoi. Yie mv kang naaiv se ih hnoi 13 naaiv kang naaiv se, naaiv hnoi naaiv se mbiaauc naaiv yietc dingh aqv. Mienh muoz hnangv buatc mbuo mangc mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam guoqv lorqc, mbuo yaac dangv jienv mangc taux njang hnoi yaac ziux daaih borqv jienv mingh oc. Laengz zingh camv. Cười thật, nhìn vào đây cơ. Đấy. Từ từ, từ, trước đó, trước đó. Làm nó phải đàng hoàng. Rồi.